Bukan rusak itu kalau dalam statusnyo awak, bukan di mamak. Oh. Pernah di Minang prinsip ndak ado kusuik ndak salasai, ndak ado kawun ndak jadi lah. Apo pun bentuknyo. Walaupun sakusuik-kusuik tampuah, api pandai je manyudahan. Kusuik nan tampuah je baka, kan salasai lah. Sudah. Sudah, ya. Jadi artinyo ado tu pimpin diri sendiri, mampu keluarga, kalau lah itu baru nagari. Berarti ado iduik bapadok, ganggam lah bauntuak. Seandai pun awak randah, seandai pun awak tinggi. Ya, kalau randah, apo jabatan awak dan apo tugas awak? Kalau tinggi, apo tugas, apo jabatan awak, apo tugas awak? Bukan kebanggaan. Itu kan suatu amanah. Iyo. Baban barek sagolong batu, tapi amanah yang dipacik. Karano adat Minang tu mangatokan ndak ado yang dibuang. Iyo, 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 betul. Kalau buto pambuang lasong guno. Dan aturan apo pun yang dibuek, ndak bisa awak babuek sepihak, tantu kesepakatan bersama. Nah, langkah awal tantu bagi niniak mamak yang bagela niniak mamak, perbaiki keadaan di niniak mamak. Yang kemudian rangkul cadiak pandai, nan mudo-mudo, pemuda, di seluruh unsur yang ado di nagari, di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dunsanak saluak di mano pun barado, nan di kampuang, nan di rantau. Alhamdulillah, hari ko kami lanjutkan perjuangan ko, mancubo mangumpuan nan taserak, terutama tentang adat dan budaya yang salamo ko ado di Minangkabau. Kalau dicaliak sejarah, tantu iyo, pamakaian adat salingka nagari. Tapi, sungguah pun model itu, yang namonyo adat Minangkabau, itu di tiok-tiok daerah punyo garis gadangnyo. Kalau ndak kito cubo kumpuakan garis gadangnyo ko, suatu saat takuik kito carito ko akan ilang. Ha, tu lah. Jadi hari ko kami lah tibo lah batamu ka parak weh. Ka sawah Datuak Urang Tuo. Ha, iko beliau adolah salah seorang tokoh masyarakat di daerah Rantau Duo Alih Koto. Tapeknyo kalau kini di Kecamatan Sangir, Nagari Lubuak Gadang, di Solok Selatan. Kami singajo manamui beliau, tentu ado babarapo hal nan kami ingin tanyokan, dengan harapan bisa pulo untuk manjadi, anu, go, Tuak, untuk manjadi padoman dek nan mudo-mudo suatu saat, Tuak. Karano musim batuka, ya kan, hari baganti namonyo, Tuak. Dalam artian, nan tuo mungkin sacaro adatnyo ka pai. Tapi nan mudo tu ka manggantikan. Banyak hal nan ka kami ingin mintak ka Tuak, supayo nan mudo-mudo nanti bisa lo nyo manarihan perjuangan nan ado. Awak di Minang ko, kan indak dek sabab katurunan mangkonyo bababan kapalo biaso tu. Indak. Gitu kan. Mungkin salah satu ado keturunan, tapi faktor menuko mungkin ado badasar bagi dunsanak awak niniak mamak tu, mungkin ado pengalaman, ado hal-hal lain yang dipertimbang mungkin. Jadi bukan hanyo sekedar keturunan, ya. Katurunan sajo, iyo gitu. Karano kan ado di daerah lain tu, di daerah awak ndak lo mangecekan. Di lua Minang itu cenderung kalau anaknyo, apaknyo rajo, berarti anaknyo jadi putra mahkota. Iya. Nah, tapi kalau awak di Minang, kadang memang bacaliak patuik jo alua. Jo mungkin. Patuik jo mungkin. Alua jo patuik. Alua jo patuik, itu kan. Jadi kadang di siko, iyo macam-macam. Iya. Mangko ambo tanyo itu tadi tu. Dan cenderung ambo caliak kadang indak turun, kadang turunnyo ado anak pertamo, anak kaduo, anak katigo. Kadang amuah anak katigo. Nan katigo, ya. Ndak harus lo anak pertamo doh. Ndak, ndak. Tu. Jadi, karano giko tu, mungkin carito awak iko tu, kalau ndak disampaikan hal iko ka urang, biko nyo baranggapan dulu urang nan jauah, eh. Iya. Harus anak pertamo lo. Harus kamanakan pertamo lo. Ndak. Harus iko itu. Ternyata tu dibabankan dek urang tuo dulu-dulu. Iya. Jadi, berdasarkan nan pengalaman lalu, dek adat awak pakai di Rantau Duo Alih Koto, khusus pun nagari Lubuak Gadang tadi kan. Memang ado dasar pertamo memang keturunan, keturunan persukunyo. Tapi faktor yang paling mendukung tentu patuik jo mungkin. Berdasarkan pengalaman-pengalaman. Mungkin itu penilaian dunsanak awak, kamanakan, niniak mamak, mangko diangkek lah sajo niniak mamak. Kalau seandainyo keturunnyo anak partamo jo, kalau ndak mungkin, mungkin jo wawasannyo, ilmunyo, dan banyak hal ya. Kalau dipakso tentu rumik ya, rumik ke depan. Rarak barang. Rumik ke depan. Jadi, memang sabananyo bahkan menentukan urang nan ka duduak di satu tampek pun sabana bukan dek karano faktor keturunan. Oh, ndak. Iko Minang ko? Minang. Patuik jo mungkin ko. Patuik mungkin. Dan dasarnyo paling yang kokoh Minang kan musyawarah dan mufakat. Nah, itu yang paling dasarnyo, itu yang paling kuat. Musyawarah dan mufakat. Dan di situ nampaklah bamacam pertimbangan urang. Mano yang patuik dan mano yang mungkin. Oh. Iya. Jadi ndak voting doh. Ndak voting, bukan voting. Musyawarah. Musyawarah aja. Kalau voting itu kan bukannya mamak. Sia nan banyak lah nyo. Artinya kalau bagi adat niniak mamak, bukan bicara banyak. Iya, iya. Keabsahan. Yang diminta absah, bukan banyak. Kesepakatan kito urang basamo, basamo. Ditantuan model Datuak tadi. Ya. Si anu lah. Ya. Sabab. Ya. Biaso batanyo sabab dulu tu. Kemudian pertimbangan tu lai patuiknyo, lai mungkin. Ko nan sabab tadi ko ya, patuik mungkin ko. Kalau dak patuiknyo, dak mungkin, yo dasar musyawarah tadi mungkin yo cari yang lain. Karano giko lo tu. Terjadi kini di masyarakat awak. Iya. Ado banyak di barapo daerah. Kalau mau caliak Rantau Daulat Koto tu jarang, karano sepengetahuan ambo Rantau Daulat Koto ko datuaknyo iyo 36. Iya. Nah, namun di daerah lain tu kadang ka jadi pejabat seseorang tu. Iya. Ka manjadi pejabatnyo tu, Iya. Hanyo jadi datuak lo. Harus gelar datuak lo ya. Seakan-akan gelar ko suatu gelar yang, namo ko, bangsawan. Iya. Seakan-akan. Seakan. Urang bapangkek. Padahal kalau yang ambo tahu salamo ko, malahan datuak ko baban barek. Iya, baban barek sangulong batu. Baban barek. Sangulong batu tu dalam adat. Jadi bukan kebanggaan ko yo. Bukan kebanggaan. Itu kan suatu amanah. Yo. Baban barek sangulong batu, tapi amanah yang dipacik. Mangkonyo barek, eh. Barek, mangkonyo barek. Indak sekedar gelar, gelar dia kan. Darah biru gua nya. Oh, oh. Malahan kalau ndak pandai-pandai, amuah malungkahi sumpah surang yo. Kan disumpah. Yo. Ya, nah, disumpah. Apabilo dak adil, apabilo dak, oh, kateh dak pucuak, ka bawah dak buek, tangah-tangah dikumbang. Ah, tu agak parah. Kateh dak pucuak. Ka bawah dak buek, tangah-tangah dikumbang. Ah, mano nan ka diambiak dek inyo lah. Apabilo ndak manjalan amanah, apa itu tu ya. Murid itulah seorang pimpinan di Minangkabau. Di Minangkabau. Kalau nyo melanggar amanahnyo, Iya. Melanggar sumpahnyo, Iya. Katehnyo ndak bapucuak yo dah. Ka bawah ndak buek, tangah-tangah girik kumbang. Kalau lah itu kejadiannyo, Iya. Ko ndak doleh ko dah. Ndak mati samo, apo, iduik anggak mati dak namo lai. Jadi, itulah susah sabananyo jadinyo, Mak. Jadi ndak murah deh. Ndak murah. Ndak asal ka dapek datuak tu datuak sajo. Jabatan dia. Kalau jabatan, nah. Ai, ancak lah yang lain-lain lah. Yang lain lah, ya. Yo mah mangecek. Karano pertanyaan iko tu. Ya tentu kadang di urang duo faktor yang mangaja ko. Iya. Satu faktornyo karano mungkin dek karano ado harapan pitih dalam kah? Pragmatisnyo. Pragmatis. Kalau nyo jadi pimpinan yang bisa maatur pitih, ado pandangan urang ko. Pandangan. Ado lo harapan urang tu, nan kaduo manjadi ko supayo den bisa diragoi urang. Dihormati urang. Dihormati urang. Iya. Tapi kalau tanggung jawabnyo ndak dipakainyo, akhir ndak dihargai urang. Indak jo doh. Indak, iyo. Semakin susah. Banyak ni mamak yang ndak dihormati karano nyo malanggar dah aponyo. Mularaik je dia. Mularaik je dia. Kalau mularaik ko ndak bansaik ka yo. Kalau di Minang mularaik dia ndak bansaik. Nyo mungkin nyo kayo. Iya. Tapi nyo susah. Abih di itu je hari dia. Susah. Jadi, itu sebagai pengantar di awak untuk mangecekan iko tu. Ternyata niniak mamak di Minangkabau bukan suatu capaian yang tinggi. Iya. Tapi baban barek singguluang batu tadi tu. Iya. Sehingga jan sumbarang-sumbarang basikageh selo. Ya, iya. Jan ado urang badatuak, misalnyo, atau baniak mamak, bialah den. Ah, kan ado lo ko. Ado. Memunculkan diri, ya. Ah, iyo, iyo. Ah, lanjut tu, Wak. Iya, lanjut. Jadi kan giko. Nan namonyo awak baradat dan ako. Ado babarapo hal yang ambo tamui sabananyo sabalun batamu jo Datuak. Iya. Minang ko kan tokoh gadang dulu kah. Urang-urang Minang ko urang-urang hebat dulu. Iya. Bahkan sabananyo sampai kini banyak, namun seringkali bantuak harimau mandogokung. Nyo anduak se kukunyo. Alunnyo kalua lah, ya. Ayo, tapi kalau lah sasak, kukunyo kalua. Nah, sahinggo kadang urang untuak masuak ka daerah Minang ko agak babigu-bigu juo. Iyo. Di satu sisi. Satu sisi. Di sisi lain, kadang ado pulo nan gunonyo, maaf, bantuak, namo kalimat agak kasa sajo tu. Untuak anak ketek diagiah pamenan, diagiah ladiang. Kukunyo paiak-aiak se ka urang taruih. Ado lo ko. Ado lo. Nah, tapi kalau nan sabananyo kini nan kito tahu banyak, masih banyak urang hebat, urang pintar di situ. Iyo, masih ado. Sangat banyak. Masih banyak. Banyak. Ya. Namun bakecek tu, bakecek ambo tadi, nyo harimau nan maanduak kuku. Iya. Tuak. Ya. Ka nan mudo-mudo. Baa caronyo manyampaikan tu, supayo nyo sadar, urang Minang ko bukan urang nan seperti yang nyo pahami salamo ko. Karano baginyo salamo ko kan hanyo bagian-bagian kecil. Contoh, urang Minang ndak buliah kawin sasuku. Hanyo itu nyo caliak, eh. Iya. Urang Minang ko bamacam-macam yang negatif-negatif nyo caliak, eh. Padahal inyo iduik di Minang dengan kejayaan Minang tu sendiri sampai hari ko. Iya. Nah, baa caro nan mudo hendaknyo kito manyampaikan nan mudo, atau baa saran menurut Tuak ko mancaliak nan mudo kini ko? Iya. Kalau bakecek Sutan, kalau untuk marangkul nan mudo, terutamo ko bagi niniak mamak, bagi antaro balai koto lo ya. Iya, iya, iya. Mamak atau selingkaran nagari niniak mamak yang berado di wilayah. Yang pertamo, awak caliak tantu bakato Sutan ni tu perbaiki kepercayaan niniak mamak dulu. Kepercayaan diperbaiki ke niniak mamak tadi, sepakat dan bermusyawarah, baiyo-iyo, apo. Tentu cerminan niniak mamak tu. Kemudian kalau memang lah mampu diri niniak mamak itu untuk marangkul nan mudo-mudo, sabananyo bukan nan mudo-mudo, ya. Tapi kalau tasabuik di Sutan tadi, ya, masuk bundo kanduang, masuk pemuda-pemudi, ke mudo-mudo tu. Iya, betul, betul. Generasi wak untuk penerus nanti. Ya. Artinyo, awak suatu tampek tu ndak bisa iduik surang lah. Dan aturan apo pun yang dibuek, ndak bisa awak babuek sepihak, tantu kesepakatan bersama. Jadi, hari kini untuk nan mudo-mudo, sifat pastinyo lah punyo pangalaman. Berarti apo nan nyo buek di niniak mamak, dinyo akan mancaliak tu. Ha, langkah awal tentu bagi niniak mamak, yang bagala niniak mamak, perbaiki keadaan di niniak mamak. Yang kemudian rangkul cadiak pandai, nan mudo-mudo, pemuda, di seluruh unsur yang ado di nagari, di lingkaran punyo peranan. Kalau adat itu kan, bakato Sutan tu kan, yang hakikatnyo kan raso jo pareso. Diadokan raso ka yang basangkutan tadi. Kalau lah ado raso, dinyo pasti paresonyo ado ka niniak mamak tadi. Tapi kalau dak ado raso, dirason kan nyo dak akan paham apo yo buek dek, dak akan nyo makan. Dak akan nyo makan. Nah. Iyo, iyo. Tapi yang penting nampak mungkin perbaik, basamo-samo memperbaiki keadaan yang ado di lingkaran awak. Dan mulai kecek Tuak tadi, dari nan puncak tadi ko, istilah urang-urang nan dituan tadi tu mendahului. Terus itu. Tentu ka masyarakat, nan mudo-mudo, kamanakan tu nyo mancaliak pimpinnya tu. Nah, mungkin bakato Sutan tadi yang salah ndak ado. Iya. Mungkin alun tabangun komunikasi tu. Nah, ari kini ko kalau sepakat awak, termasuk Sutan ka generasi mudo, termasuk Sutan sumando di kami di siko. Yang pertamo tentu menurunkan ka anak-anak yang ado Sutan pimpin, ajak itu mamak hormati ko, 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 ko. Iya. Tentu berawal dari diri sendiri, baru awak berlanjut. Nah, jadi artinyo adat tu pimpin diri sendiri, mampu keluarga, kalau lah itu baru nagari, baru lingkaran. Oh, jadi dimulai di diri awak. Diri awak dulu. Di tiok masing-masing, Bang. Ya, ya, tiok masing. Apo lai kalau inyo manjujuang baban tadi. Iya. Iko wajib bana tauladan kecek tu, Adik, kah? Iya, iyalah. Tapi contoh kan. Pewaris contoh. Dan inyo tampek caliak urang ko, yo. Caliak urang tu kan, ya. Oke, bapo caronyo manegur yang salah, bapo caronyo manyelesaikan masalah, bapo nyo kusuik yang ado di lingkaran, bapo sistem caro penyelesaian. Pasti terlibat nan mudo, cadiak pandai, ulama. Ulama tu kalau dalam adat kan ado panito namonyo. Iya, betul. Panito tu kan palito cahayo. Tu manarangan artinyo ka kamanakan. Kalau pimpinnya tu nan ndak bisa manarang, ya tentulah akan susah untuk kamanakan. Oh, berarti ko kan sabananyo yang disampaikan dek tu ko, nan di ateh ko, ya, jan maraso di ateh se, tapi perbaiki dulu, caliak bana dulu, pareso bana dulu diri. Iya. Alah ko sasuai jo ilimu nan wak pahami. Oh, pahami, iya. Jo tugas yang awak emban tu. Tugas yang awak emban. Iya. Ijan bakecek tadi, misalnyo ado niniak mamak yang kemudian maraso iko hanyo sebuah kebanggaan. Ya. Itu susah, kan? Atau lah susahnyo, ya. Ndak bisa mungkin generasi mudo untuk mencontoh nanti. Tasombongnyo jadinyo. Sombong. Urang sombong tu musuhnyo banyak, kan? Yo, karano giko tu. Karano urang awak caliak kini ko, urang Minang tu batua juo kecek tu tadi. Kehilangan sosok nan ka dicontoh. Iyo, model itu dibuat tu. Batua. Kehilangan unsur kepercayaan. Jadi, sosok, contoh si A mancontoh si B, kadangnyo lah bingung lah. Ma yang batua, ma yang salah, ma yang benar, kan ndak pahamnyo jadi. Karano yang contoh tu keliru, kan. Yo, kalau tibo di urang, pituah awak dulu mungkin dek iko dek tu, eh. Ya. Yo, kadang ado dek kejadian hari-hari yang kini ko, kok tibo di mato nyo piciangan. Iya. Tibo di paruik nyo kampihan. Iya. Kalau nan pituah sabananyo kan tibo di mato, yo, indak bapiciangan dah. Piciang dah. Kok tibo di paruik, indak bakampihan. Yo, badang sajo. Tapi kalau tajadi cek Sutan tibo di mato di piciangan, tibo di paruik di kampihan, bagi mambela kamanakan, nanti yang salah tu nyo anggap benar. Berarti suatu contoh kamanakan tu mangecek ko, suatu saat ado kasusnyo yang model ko. Ya. Manuruik mamak den ko ndak ado salah dah. Berarti bisuak nyo lakukan yang karajo yang model tu ke depan. Iyo, iyo, nyo ulang. Bahkan lebih parah. Lebih parah, mungkin ado pihak lain iko salah. Keliru jadi. Mambela nan salah ko dak buliah bana ko dah. Dak buliah, baik di bidang apo yo dak buliah. Managak bana basah, Cur. Managak bana basah, Cur. Jadi, niniak mamak dan mamak lecek lai kan? Iya. Karano niniak mamak ko kan struktural ko. Iya. Tapi di tiok-tiok rumah kan ado mamak lah ko. Iya. Mangko bakecek tu tadi, iyo berperan lah dengan tugasnyo. Masing-masing. Jadi mulai dari siko ko. Mulai dari suku tu kan terdiri dari berapa kaum. Mamak yang Sutan maksud ni. Mamak tu arti kepala waris. Arti siapo yang laki-laki yang tuo dalam kaumnyo, dalam keluarganyo, itu kepala waris, mamak kepala waris. Berarti mulainyo nanti kalau ada permasalahan kaum inyo, ndak langsung ka kemanakannyo dah. Ka Sutan, Tan, mungkin dia adik kemanakan ado permasalahan. Ado bajanjang naiak batanggo turun, baitu manuruik adat Minang. Ya. Indak mungkin lo, namo ko, anak ayam diagiah incek jaguang deh, sagadang tu lansuang. Indak mungkin, ya. Bansu-bansu, ya. Bansu. Jadi, iko satu hal yang baru yang basobok lo di ambo dari carito ko, iko ternyata kesadaran nan tuo untuk menyadari tanggung jawab ko penting ko? Penting, penting. Ndak, anu sajo, ndak sekedar den nan gadang tolong haragoi, ndak model itu dia. Berarti kalau tu kan sombong. Tolong dihargoi, berarti kan sombong. Arti, kalau lah mamunculan diri, den yang gadang, den yang cadiak, itu tu kalau dalam adat tu ndak pamimpin nilai urang. Karano dasarnyo ni mamak tu diangkek, dak badasar dari kamanakan. Adatnyo mamusek di bumi, bukan titik di langik. Kalau nyo lah diangkek nyo gadang, berarti kan lah keliru nyo. Hanyo diduluan salangkah. Ha, iyo, kalau ndak duo langkah, tigo langkah. Ndak buliah jauah no dulu urang. Kalau lah tigo langkah lah jauah bana. Ndak ado komunikasi lai dah. Iyo, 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 iyo. Jadi, carito tu sobok jo Angku Yus mangecek giko. Ko, kalaupun salangkah nyo di muko dahuluan, Iya. Kalau ndak mau di kanan, biko tungkai ka misah juo, satungkuik. Ditenggean santiang, dahuluan salangkah. Ndak jauah deh. Ndak, kalau jauah, bah, kok salah, bah, menegurnyo, kok. Iyo, iyo, iyo. Berarti tu ngecek ado juo kemungkinan yang mamak ko salah. Sabananyo, kalau manuruik jabatannyo, mungkin ado yang salahnyo secara kepemimpinan. Prosesnyo kan, namonyo manusia kan. Namun manusia pasti ado kan. Mungkin di awak sendiri sebagai nyawa mungkin ado salahnyo. Cuman yang penting kesalahan tu kan mengakui kesadaran. Ko kunci. Iya, manusia tu ndak luput dari kesalahan. Namun manusia pasti ado kesalahan. Yang beda, kalau tidak namo mengakui, ya itu kan akan susah, akan berlanjut kesalahannya. Lah di batu aja. Iya, batu terus dia kan. Padahal ko lah salah. Iya, salah. Jadi, sabananyo satu ide nan besar di balik carito. Aku di awal sajo lah dapek ide besar bahwa apo? Seorang niniak mamak harus pandai mangatahui salah jo batua? Tantu iyo. Kalau nyo sekedar mangakui dirinyo batua dan ndak mangakui ado kesalahan dinyo, lah rusak, Pak. Bukan rusak itu kalau dalam statusnyo awak, bukannyo mamak. Oh. Kalau fungsinyo mamak, Iyo, iyo, itu iyo. Bukannyo nyo mamak. Iyo, batua, batua. Iyo. Karano yang tadi sumpah tadi lai langgarnyo tu. Tadi langgar. Karano dek duduak basamo mangko, cek urang duduak surang sampik-sampik. Duduak samo lapang-lapang. Duduak samo lapang-lapang. Di situ mangko dapeklah jalan carito babagai macam tadi. Babagai macam. Mungkin kecek awak batua, tapi alun tantu pandangan urang. Iya. Dek basamo mangkonyo balapang-lapang awak danga pandapek urang dah itu tu. Batua. Karano adat Minang tu mangato ndak ado yang dibuang. Iyo, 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 batua. Kalau buto pambuih lasong guno. Iyo, iyo. Pakak palapih badiu guno. Kalau nan cadiak untuak baretong guno. Jadi, nan lumpuah jago-jago, jago ayam. Jago ayam. Berarti ndak ado yang tabuang, cuman posisinyo di mano. Dan nyo punyo peran. Nyo punyo peran, itulah keuntungan, itulah hebatnyo Minang. Ndak ado yang dibuang. Iyo, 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 batua. Karano kalau di tampek nan lain, ge, awak ndak baco daerah apo pun, tapi di lua Minang tu ado prinsip, selagi saudara bermanfaat, saudara akan tetap dimanfaatkan. Iya. Tapi kalau ndak bermanfaat lai, Iya. Mokasih. Mokasih sudah kawan. Kok lai mokasih jadinyo? Iya. Kok lah ibarat, namonyo, ibarat kudo palajang bukik lo ko. Iya. Kawan sampai awak tarangah. Berarti tu banyak hal yang kuaik tadi carito kan. Iya. Ya, namonyo carito di pondok tu. Iya. Apo ado, ya. Apo ado, ndak lo serius, ndak lo banu doh gitu. Mudah-mudahan awak berharap kan itu, carito ketek-ketek mudiko dapek gitu. Dan ciek lai tu. Iya, betul. Lah dapek tadi carito tu, Iya. bahwa mamulai perbaikan jalan ko dimulai dari tantu nyo urang nan komando. Iya, Kayak itu, ya. Mamulai di diri sendiri. Dan itu dimulai lo contoh tauladan dari nan tuo-tuo. Dari nan tuo-tuo. Salah satu contoh tauladan tadi, Ijan maraso labiah cadiak. Iya. Ijan maraso ndak pernah salah. Lebih hebat. Lebih hebat. Lebih benar, kan? Lebih benar. Aku ndak ado. Itu ndak. Tapi, dangan lo lah cek urang ko, Iya. dan awak evaluasi diri awak. Iko yang pertamo ko itu yo. Iya. Oke, kemudian turun ka mamak-mamak jo kamanakan, iko lah jadi contoh teladan-nyo ko. Iya. Dicaliaknyo lah model iko. Nyo nilai lah kan. Berarti kalau model itu tu, ternyata alah nampak jalan kaluarnyo. Ternyata ke depan kito mambantuak atau maingekkan kapado nan baamanah. Iya. Ado amanah di kapalonyo, ado baban di kapalonyo. Iya. Jan tinggi bana. Iya. Itu di bawah ya. Sarantiang tingginyo. Iyo, iyo, iyo. Kok dahulu, usah dahulu bana pulo. Dulu salangkah. Iko paham bana nyo harusnyo ko. Ih, harus paham lah, ya. Jan kemudian mantang-mantangnyo di tinggian tu naiak ka puncak. Amati kawan di bawah mancik nyanguan nampak dah gitu. Yang paling paralu bana adat itu, apun pimpinan itu. Berarti adat iduik bapadok, ganggamlah bauntuak. Sandai pun awak randah, sandai pun awak tinggi. Ya, kalau randah, apo jabatan awak dan apo tugas awak. Kalau tinggi, apo tugas, apo jabatan awak, apo tugas awak. Tetapi kesimpulannyo adat Minang itu, apo pun bentuknyo, diselesaikan musyawarah dan mufakat. Tidak ado yang awak maraso benar, maraso hebat. Kalau perorangan itu ndak. Itu ndak, kurang. Dan mambuang ndak ado. Ndak, mambuang ndak ado. Bak kecek tu tadi, si buto pambuih lasuangnyo. Ya. Si pakak palatih badia je. Ya. Kalau si lumpuah pangaji-ngaji ayam atau panunggu rumah. Panunggu rumah. Dalam artian ndak ado satu pun mambuang di Minangkabau. Ya. Dan bukan hanyo mamak atau niniak mamak sajo nan bakuaso. Ndak. Karano sabaliknyo kuasonyo pun bak kecek tu tadi tumbuah di bawah juo. Tumbuah di bawah juo. Kalau ndak diakui di kamanakannyo, mau basangka. Kalau ndak ado kamanakan, lah barang pasti ndak ado mamak. Iyo, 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 iyo. Kuncinyo yo. Ya, ma dulu mamak pado kamanakan. Tantu dulu kamanakan. Karano ado kamanakan kok ado mamak. Jan ana mako seorang mamak, jan sombong, karano memang sabana tuah mamak ko dek kamanakan. Dek kamanakan. Oke. Mangko itu kunci tadi ado iduik bapadok kan buntu. Fungsi mamak apo, yang fungsi kamanakan model apo lo, apo lo tugas kamanakan. Kalau itu samo awak jago, insya Allah lah, ndak ado yang kusuik banang lah. Tapi kalau karajo mamak lah, karajo ni kamanakan, karajo kamanakan lah mamak lo ngarajo itu. Ah, iyolah, ndak gagah bautu. Itulah kusuik dalam tampu dia lah. Api je manyudah. Api, iya. Jadi, ikolah pelajarannyo. Oke, Mak Tuak. Iya. Iko jo caliak mode iko, Mak Tuak. Iyalah. Itu kan bagi nan tuo tah. Iya. Dan lah dari ateh ka bawah caro iko. Dari ateh ka bawah. Caro kito maevaluasi dari ateh, lo perbaiki sampai ka bawah. Iya. Kini, ko kenyataan, Mak Tuak. Iya. Ko kenyataan di lapangan lah iko. Nan mudo-mudo kadang lah malehnyo, Mak Tuak. Iya. Wah, kok maleh? Aleh mah, ka baradaik-baradaik se. Contoh sajo, ko contoh. Iya. Tibo ado seremonial, Iya. acara adat. Iya. Sabagai contoh sajo, ndak usahlah acara gadang, acara ketek se, baralek atau mandoa di rumah. Iya. Nyo mudo, nyambah ko nyambah sen. Gitu ko. Bahkan ado di daerah ambo sajo di Bukittinggi, di Agam tu. Lain lo caro sambahnyo, bahkan mah mangecek, iyo basobok nasi angek nan marapupuo tu. Dingin ya. Kalau dingin jadi mah basi deh. Sahinggo kecek nan mudo, mah abih-abih wakatu se. Oke, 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 kenyataan gua. Iya. Tantu iko ndak bisa kito dutoan. Ndak. Jadi menurut Atuak, untuak nan mudo ko baa rancak? Baa caro manyampaikan nan mudo ko? Kalau memang ko rancak, tantu harus disampaikan rancak. Baa caronyo, Atuak? Jadi, yang kuncinya sabananyo badiri adat tu kan undang tu kalau di Sumatera kan ado tigo. Undang-undang adat, undang-undang agamo, undang-undang pemerintahan tertinggi. Harapan awak atau samo-samo badoa, Iya. kan tali yang tigo sapilin tu kan sajalan. Iya. Adat, non pemerintah, dan agama. Apabilo sajalan, kamanakan yang bakato Sutan tadi, tibo di acara, tangannyo hadir, tangannyo tak hadir. Oke. Iya. Kalau sajalan, apabilo tibo dinyo, di diri seseorang tu, yang baik akan tibo, yang buruk akan tibo. Iya. Baiknyo nyo kan ka babini nyo nan laki-laki. Iya. Kan baurusan nyo jo mamak. Betul. Kan baurusan nyo jo mamak. Iya. Mamak nanti itu yang kerja. Salamo ko, manuruik kami mancaliak, kami mandengar lain-lain, kalian ndak ado ka suo ka pasajik. Ngimbau di masyarakat, kalian ndak ado tibo. Jadi kalian minta suek ka kami. Jo, kok salah basapo tuka buasak, yo kok kumuah bajantik. Kok ado jurang kampuang nak kalian bayu, bayu lo. Itu suatu, nanti kalau lah sapakat jo itu, dan sajalan jo pemerintah, ka mano nyo akan nikah, ka mano nyo akan minta surek. Tu tibo baik. Kalau tibo buruknyo, ado kejadian kematian, ko samacam, dak dihadiri oleh yang bersangkutan, karena nyo pelanggaran manuruik adat. Karena wang ka surau nyo dak pai surau. Ya. Wang rapek magadang nyo dak pai magadang. Ado acara nyo dak pai, berarti pelanggaran manuruik adat. Dinasihati, bagi ganjaran. Nanti adat bakato, undang mamacik. Ka mano nyo ka pai ka pemerintahan, dak akan nyo layanan di pemerintahan. Itu salah satu untuk, Ko dorongan karihnyo ko. Dorongan. Artinyo adat ko memang harus sajalan wak jo pemerintahan. Jo undang adat, undang agamo, undang-undang yang lebih tertinggi. Itu salah satu. Yang kedua, untuk manyarankan mudo ko, Ya. tentu sifat awak mengajak. Betul, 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 betul. Mengajak, mungkin bermacam-macam teknis lah mungkin. Macam bapo nan mudo misal ka suku, imbau nan mudo-mudo ka suku, apo agak-agak acara awak buek atau wirik remaja, ya, pokok yang apolah kesukaan nan mudo tu. Apo lo zamannyo? Apo lo zamannyo, awak ikuti sepanjangnyo dak bertentang jo adat. Mungkin ado apo keinginannyo nampak, apo hobinyo nampak. Salah satu kan mudo mungkin betu awak malakukan. Dan nanti kalau ado penampek sutan, arahan sutan tu kan bisa-bisa Oh, kiper maju ya. Musyawarah tadi kan. Iyo, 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 iyo. Jadi, karano iyo itu tadi, kan tu kecek kan bahwa harus adonyo sinergi kalau bahaso awak kini kan. Saiyo sapakaik wak, sairo wak, kaitu tibonyo. Saiyo wak, ya. Walaupun babeda na jalak caro, tapi sairo wak, wak. Saiyo, ya. Kemudian gitu juo sebaliknyo, tu kecekan, yo turun japuiknyo ko yo. Japuiknyo. Artinyo apo suko hobinyo, hormatinyo, yo ndak ado salah. Sebab Minang tu mangaton, bialah kapalo bakubang, asa tanduak makan. Ndak ado salah lo, mamak tu mahormati kamanakan lo, apo ado asalnyo patuah ka awak, asa tunduak ka awak, kan bangga ni mamak gitu. Betul, betul. Karano nan dijujuang tadi amanah. Amanah, ya. Ijan di situ karano inyo, kalau inyo sombong, ndak muah inyo biko maragoi kamanakan, eh? Iya, situ ya. Tentu kamanakannyo ya, lah, ndak ka maragoi ya, mamak. Jadi, namonyo, iyo jo nak tu, bahwa sasuaian pulo jo zamannyo panyampaiannyo ko. Tantu iyo. Disasuai lo jo a nan mungkin wak masuak ka itu tibonyo. Jo si kondisinyo model apo. Itu, itulah ilmu yang mamak tu harus butuh ilmu. Dan bapo ilmu untuk apo kelasnyo kamanakan awak yang model ko. Kalau basoboknyo preman, oyang pancilok, pamaliang di beton tu lele. Angek palo, eh? Angek je. Angek lansuang sajo tu. Awak lai lambak. Mungkin jo sistem yang lain. Mungkin ang salah mah, diponis yang salah, dan tu sapuhuran lah ilmu. Tapi kalau diiro-iroannyo ka tapi, mungkin lain jalannyo nak. Mungkin. Ya. Ya, karano ndak ado nan kareh di dunia ko tu. Sadangkan karak lunak di aia. Karak. Sepanjang jo sistem, jo caro, mungkin insya Allah bisa. Ya, karano zaman kini ko tu, iko kan zaman yang kemudian teknologi kalah kancang, bah. Iya. Bahkan sabananyo, kalau dicaliak periode perkembangan teknologi tu, dulu tu ado jo jeda waktu 100 tahun, 50 tahun, baru bakambangnyo. Iya. Kini ko 20 tahun ka balakang ko, ndak, yo, cupak tu kancang ah. Yo, rami ya lah. Iya. 20 tahun nan lewat masih makai wesel awak. Iya, iya. Masih makai Telegram nan di Telkom. Iya, Telkom. Ah, kalau ndak masih surek. Kini hal iko ko hanyo dalam sekian tahun terlalu capek. Sahinggo kadang ado jo urang-urang nan mangatokan, bukan zaman yang kancang, tapi awak yang ndak siap. Iya, awak ndak siap. Tapi tu ngecen tadi, seharusnyo niniak mamak pun harus siap dengan pergerakan yang capek ko. Berarti dalam adat itu kan ado yang jaleh, ado adat asli, ado adat buatan. Dan adat buatan tu itulah mancari situasi yang ado di zaman yang model ini. Apo buatan yang maksud tadi? Ari kini, misal badoa, baitu Sutan tadi, lah angek nasi ka tangah, lah basi nasi ko lu misal, apo, ndak bisa tu urusan apo capek. Karano kondisi. Ya, betul, betul, betul. Kondisi dan situasi mungkin kamanakan awak, generasi muda awak ndak siap ni untuk waktu balamo-lamo. Wah, iya, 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 iya. Nah, mungkin ado yang dipacapek, dipotong. Itu salah satu contohnyo. Tanpa harus maninggakan nilai sabananyo. Yang adat sabana adat tadi. Yang adat sabana adat itu memang ndak bisa dirubah. Ya, karano contoh bakecek tu tadi, bukan dipasingkik sabana mungkin tu, tapi dicaliak kondisi je. Jadi kondisi itu yang buatan dari buatan maksud tu, sapakat dak awaknyo, mak. Ya. Kini bodeko awak pamakai ya, ndak ilang, tapi awak pacapek. Batua, batua. Tapi ndak ilang ya, ya, ndak ilang. Ndak ilang. Ndak pokok ndak ilang. Ndak pokok ndak ilang, tapi nan inyo taruih jo ado, tapi bantuaknyo barono nan batuka. Waktu ko capek kan. Ya, karano yo, iko nan sering kali terjadi bagi sebagian kito, ado pulo nan kadang kecek kawan ndak buliah diasak doh. Ado lai model itu kan karehnyo. Tapi kecek tu tadi, bukan esensi adatnyo nan ilang, tapi pelaksanaannyo. Pelaksanaannyo bukan diparingan, tapi dipamudah. Contoh di Sutan di yang barado di wilayah awak. Di wilayah nan jaleh antaro duo balai koto. Yo khusus tu di nagari. Dulu mati seorang pangulu itu, patah tumbuah ilang baganti, mati harus diangkek gitu. Sampai diangkek alun bisa ka tanah lai. Alun bisa dikubur lai. Kini lah mulai sepakat jo mamak, kalau ado yang maningga ni, masalah mamak tu, tingga kubuannyo lalu, gelarnyo nanti ditumpangan. Mungkin di 7 hari, sado-sado ko ditumpangan, mungkin di 7 hari, mungkin di 14, mungkin sampai 40. Berarti syaratnyo dak talanggar dek awak. Iya, betul, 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 betul. Dan permasalahan-permasalahan kecil yang terjadi dek awak. Kalau dipason model tu, mungkin ko mayik takuik. Iya, itu mayik harus segera di anuan kah? Itu keluarga-keluarganyo dak manarimo lah, muak. Sementara awak mancari calon tu. Masih kareh jo baru. Kareh. Itu salah satu di Iko contoh ya. Pemakaian awak di nagari. Rantau Duo Balai Koto. Rantau Duo Balai Koto, nah, pada umumnya nagari. Bisa dikondisian itu. Iya, itulah dilaksanaan. Dak dilaksanaan, insya Allah, sampai kini kan tak ada permasalahan. Alhamdulillah. Iko contohnyo ko ya. Salah satu contoh baru yo tu Camin. Iya, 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 betul. Meninggalnyo, beko nyo susul, ya nanti laksanakan di lain hari. Yang kuncinyo di dalam bilangnyo. Dan syaratnyo lah selesai ko. Lah syaratnyo selesai. Jan tasangkuik lo syarat ko di gara adat. Iko gara-gara awak ndak ngarati, amo kana itu. Ado lah sepakatnyo ma, arti yang model itu lah dilaksanaan, kan ndak ado permasalahan. Itu yang buatan tadi. Dan itulah yang dibuatan tadi ya. Iya. Jadi sabananyo tu mangatoan giko bahwa sebenarnyo awak ko di Minang tu, Indak lo sasampik tu alam, mangko alam sampik tu sabana mungkin mundak Minang. Kalau Minang, ndak ado sampik alam. Kalau di Minang, tapi ndak pernah, di Minang prinsip ndak ado kusuik ndak salasai, ndak ado kawa ndak jadi, apo pun bentuknyo. Walaupun sakusuik-kusuik tampuah, api pandai jo manyudahan. Kusuik nan tampuah je baka, kan salasai dah. Sudah. Sudah, ya. Kusuik banang di kaki, cari ujuangnyo pangka, cek. Iya, iya, iya. Kok sasek di ujuang jalan, bagi pajalan. Kok kusuik sarang tampuah, baka, cek. Salasai. Salasai. Itulah Minang, oh, sabana lapangnyo. Lapang. Jadi, tamasuak tadi, kalau contoh sambah manyambah. Karano kalau ambo cubo mancaliak makna gadang dalam sambah manyambah, ko yang ambo pahami, katiko sambah manyambah tu adolah lebih kapado dangan kecek urang dulu. Ya. Sasudah sampainyo makasuik jo tujuannyo, wak danga. Danga. Sudah wak danga, prosesnyo tu wak tanyo ka inyo liak. Alah sampai. Alah sampai. Ya. Kalau lah sampai, basabuik. Kadang ado sabagian daerah, dan sabananyo cenderung model itu, basabuik ulang baliak a nan disampaiannyo. Tentu ndak ado arti mangulang ya, dia. Ya, dalam artian mangatokan, ya, itu nan sampaian tadi, ya. Mangkonfirmasi. Iya. Kemudian baru nyo bawa ka tampek nan lain. Tampek nan lain. Dalam artian sabananyo kan iko saling menghargai puncaknyo, ya. Puncak. Kalau ndak mungkin lo, "Assalamualaikum," tu tibo rumah, "Makan lai." Iya. Ilang raso paresonyo. Ilang adat awak. Ilang adat awak. Karano di situlah raso jo pareso. Pareso, ya. Berarti kalau maknanyo tetap di situ, ya, bantuaknyo babeda, iya, ndak ado masalah. Ndak ado, yang salah sebut ndak ado masalah, basobok jo adat buatan tadi. Kan ado, lah dikunci di adat buatan tadi. Dan di situ sepakat kuncinyo. Nah, kesepakatan kuncinyo. Musyawarah kunci, bukan berubah sepihak. Iya, iya. Iya. Ikolah sabananyo yang penting, dak? Awak jan baalam sampik. Kalau ado urang Minang baalam sampik, dipatanyokan Minang, eh. Iya, patanyokan Minang, betul. Tapi kalau lai lapang sen alamnyo, itulah nan Minang. Itulah Minang. Tatungkuik nyo lah jatuah tu, patah tangan, untuang lah iduik juo. Untuang iduik, masih syukur dia, masih syukur, yo, yo. Dek lapang alam, eh. Lapang alam. Tapi katikonyo, kalau lah, anu, lah upek sisi sadonyo, dipertanyakan lah Minang. Tentu ya. Berarti dak agamo sandiri lai dah. Iyo, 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 betul, betul. Iko sabananyo yang sandi ko, malapangan ati ko, contohnyo ko. Kalau bagi agamo, apo yang terjadi diri itu yang terbaik untuknyo. Betul bana. Yang terbaik untuknyo, bukan untuk orang lain. Iyo, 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 iyo. Kalau dapek musibahnyo sadeko kini, mungkin itu yang terbaik baginyo. Kalau ndak dapek musibah hari kini, entah apo musibah yang lebih gadang yang akan dapek dia. Kadang bannyo bocor, ka pai ka pasa ko. Ya. Sabananyo mungkin mahindari kecelakaan. Mahindari, mungkin ko hikmah, itu yang terbaik untuknyo. Kalau ndak bocor, mungkin nyo balangga. Dan iko makna, salah satu makna adaik basandi syarak, syarak sandi kitabullah. Kitabullah. Ado kalapangan ati tumbuah. Lai ka agamo tadi. Apo yang terjadi ni baliak ka agamo. Kalau baliak ka ego, tu salah sado ini. Ya. Iyo, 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 iyo. Cek agamo apo yang terjadi, yang ado diri awak ni, iko yang terbaik bagi awak. Iko bukti bahwanyo basandian ka situ. Ka agamo. Kalau ndak disandian ka situ, mungkin sampik salam. Apo salah nasib dia kaburu urang baik. Iyo, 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 iyo. Nan den lai babuek baiak jo ka urang, tapi buruak jo hasil lah. Bausaha lah, bausaha urang sabanta usaha mampunyo. Awak dari pagi sampai sanjo ndak mampu doh kalau ndak disandikan. Mangko urang nan ndak lapang alam tadi ko ndak disandiannyo ka agamo berarti. Ndak, ndak, ndak ka agamo. Ko pelajaran tu awak ko. Iyo, iyo. Ko sebuah ilmu ko bawa dunsanak. Ko yo paralu ambo pertegas. Kalau nyo basandi, kan banyak kito mambaco kah? Iyo. Adat basandi syarak, syarak sandi kitabullah. Iyo. Kalau di dalam kehidupannyo, alamnyo kurang lapang, dipatanyoan sandinyo. Iyo. Berarti bisa-bisa nyo mempersalahkan pihak lain. Padahal di agamo, apopun yang diberikan Tuhan ka inyo, itu adalah yang terbaik untuknyo. Untuknyo, ya. Iyo, iyo, iyo. Tapi kalau nyo alamnyo lah sampik, dipertanyakan sandi agamo, sandi adatnyo ko. Apo sandinyo? Sahinggo nyo ka maupek-upek sajo. Maupek-upek. Iyo, iyo, iyo. Ikolah, ikolah sabananyo. Dan terakhir tu, ko terakhir ko yang ingin ambo pertanyokan. Iyo, Ustaz. Tuak, kan ado alam Minang ko. Iya. Dalam menyampaikan sesuatu, biasonyo kan nyo kumpuakan, nyo kumpa ka dalam sebuah kalimat pituah. Iya. Nah, mudo-mudo kini kan seringkali juo marasokan, apo makna itu? Payah, wak, tinggi bana bahasonyo. Iya. Gitu. Salah satu contoh? Ya, contohnyo, kan contoh ko, yang standar sajo, yang paling. Taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua. Nan kecek urang yang ndak paham, bahkan urang Minang, kalau nyo ndak paham, ah, keceknyo caliah. Atau ciluah. Ha, macam-macam istilah urang. Atau cadiak buruak. Tapi, ambo setelah mancubo mandalami, baraja mancubo mancaliak makna, ternyata indak itu makna doh. Betul, betul, betul. Bahwa taimpik nak di ateh, nah, inyo tetap di bawah dalam posisi ari itu, tapi keinginannyo ka ateh naiak, bah. Itu kan ado sebuah ilmu lo baliak untuk memahami pituah Minang ko, bah. Iya, iya. Banyak pituah lain, bah. Iya, iya. Ah, contoh, dek ulah kilek loyang datang, intan basangko, kilek kaco, kecek urang. Bagi anak mudo ko kan jadi nyo ko, payah ceknyo. Kan payah keceknyo ko, ah. Karano nyo zamannyo ari ko kan ndak lo zaman, ah, namonyo yo, zaman bakieh lai ko. Maaf, ndak kieh ko bukan dek karano anak ko, tapi bakecek tu tadi. Nan tuo pun ndak lo bakieh keceknyo lai. Ndak bakieh. Baa kiatnyo, baa caro atau baa solusi supayo nan mudo ko, ansu-ansu, bisa lo nyo saketek banyak mamahami pituah-pituah nan lah dikumpa dek urang tuo-tuo kito ko. Yo, sabana kalau awak caliak manuruik pangalaman awak, yo, Ustaz. Pitata-pitata Minang tu, bagi catatan itu awak caliak asli. Arti analisa bahasanyo taimpik nak di ateh tu batua, batua, batua. Di saat awak taimpik tu, artinyo itu guno kapalo bapikia awak. Bapo jalan kalua taimpik supayo awak tibo di ateh. Bukan awak taimpik nak di ateh, dak itu maksudnyo. Jadi, bapikia awak ndak? Ado semangat. Ado semangat ndak? Bapo, ah, tu diminta pamikiran. Di saat kini awak taimpik, posisi dan apo tu nyo positif ya. Tentu bapikia awak, apo yang salah. Bapikia awak supayo awak dapek ilang kondisi yang taimpik, keadaan kondisi yang taimpik. Ndak taimpik juo lah itu kemudian ya. Di ateh awak. Ya, ya, kemudian ya. Bukan taimpik awak nak di ateh, itu kan caliak awak. Awak sudah taimpik tu di ateh lo, itu nan kalamak di awak, eh. Samo yo bahasa kini. Kan kini ko kan lah mulai ndak lah, titian biaso apo, ini biaso mungkin. Itu biaso. Dalam adat Minang, mulai dari itu, Ustaz. Titian ko kalau lapuk binaso badan. Janji ko mungkin binaso awak. Dak biaso doh, binaso. Di kini-kini kan biaso cek ya. Titian biaso lapuk, janji biaso mungkin cek. Itu ndak sebenarnyo kito adat. Binaso. Titian kalau lapuk binaso badan. Samo jo janji kalau mungkin binaso ya. Ndak biaso doh. Ah, mas, Ustaz, kini pitata Minang itu kan di bahasa ko kan tangah alu jo patuik, patuik jo mungkin. Iyo, iyo, tinggi ko. Nan patuik di alu. Itu kan, itu dek kawan patuik di alu, ah. Patuik di alu itu kan salah. Salah. Di luar koridor adat. Iyo, model tadi, ado pituah, lah banyak nan pituah nan kalua. Kok si buto pambuih lasuang. Jadi, caro supayo nan mudo ko bisa mudah, bukan mudah, tapi bansua-ansua bisa mamahami baa caro tu. Kama nyo, baa caronyo baraja. Kok ka dituruiknyo mamak mah tadi lah kajadian tu, sadang mamak se ndak lo makai itu doh. Akhirnyo kini bakecek kajadiannyo, kaki kamanakannyo naiak, atau kanai ariak tu. Oi, turun ka kaki ang ya. Itu kan ndak Minang raso manyuruah turun tu doh. Tapi kalau di sindia kan beda. Ah, iko, ha? Kalau kecek Sutan, kami lah pernah baiyo-iyo jo tokohnyo mamak sabagai ketek, dan termasuk pimpinan kan awak, ketua kan awak. Bapo awak supayo mambuek seminar pamakaian adat awak ko untuk panarek bagi-bagi masyarakat awak yang berminat dan termasuk kaum mudo tadi. Tantu awak buek kegiatan-kegiatan apo hobinyo gak-gak yang ndak bertentangan jo adat. Wak ado pelatihan-pelatihan, wak ado nak kegiatan-kegiatan. Mungkin dicaliak raso tu yo bafungsi ni mamak di waktu itu yo, mungkin jo itu wak gi raso kan. Dan dilibatannyo ka dalam proses tu. Iyo, proses dimasuaknyo ka dalam itu tu. Misalnyo di suku, ado ketua pemuda suku, atau pemuda, ya, bundo kanduang, berarti lah mulai pemuda kan lah terlibat di muda. Mungkin jo sistem tu yang paralu wak banyak hal, banyak basamo wak mamikian. Jadi, namo ko, dicaliak kondisinyo, berarti disurahkannyo baliak ka yo, yo. Iyo, jadi tapi dengan zamannyo. Zamannyo. Dilibatnyo ka dalam itu dan dibinanyo di dalam itu. Artinyo maraso talibat nan mudo-mudo tu gitu. Oh, kalau kini ko nyo kan dalam adatnyo dak maraso talibat. Padialan untuak tuo tu mangurus. Itu urusan mamak itu. Sabana dak itu lah. Padahal bak kecek tu tadi, baoknyo, rangkuahnyo. Rangkuahnyo. Iko nan anu ko ndak? Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang atau nagari dipatenggangkan. Jan binaso. Jan, nagari jan binaso, gitu. Binaso. Kemudian pemuda itu kan generasi muda tadi kan nasionalnya. Kalau suku kan, kalau di awak kan pemuda, pemuda. Iya. Pemuda-pemudi itu kan parik paga, parik paga nagari. Nagari itu kan niniak mamak di dalam itu. Kalau duduk mamaknyo, yo, itulah yang pemuda mudo-mudo tadi. Apo yang hal yang terjadi? Lai ndak ado permasalahan mamak dan ndak punyo manjago, mengikuti. Berarti nyo manjago, tantu nyo dilibatkan. Kalau urang ndak terlibat, awak yo ndak dipanggil urang, ndak yo ka datang urusan. Betul, betul, betul. Libatkan nyo. Karano kalau barita baiak, baimbauan. Ya, barita buruak, baimbauan. Ya. Kalau iko ko demi masa depan, yo baimbauan. Baimbau. Karano iko cerita baik namo. Cerita baik. Jadi, itulah tu sabananyo. Kalau carito kito tentang Minang, mungkin ndak ka cukuik wakatu. Bahkan pernah ado carito, kami basamo lo bagagarah, dibuek universitas ciek tentang Minang, ndak ka salasai. Ndak ka salasai, ya, Pak. Ndak salasai doh. Tapi yang pasti bahwa satiok ado pambicaraan Minang tadi tu harus kito kaluakan saketek banyak sarinyo. Sari. Supayo bisa nan manonton, nan mandanga, maambiak hikmah di baliak tu. Dan kini ambo bisa simpulkan dari carito kito ko tu. Ya. Yang pertamo, bahwa yang harus kito perbaiki yang pertama kali adalah kesadaran para pemimpinnya tadi. Para niniak mamak itu. Para niniak mamak tadi. Iya. Dengan caro bahwa iko bukan sebuah gagah-gagahan, Iya. tapi iko baban. Bukan suatu jabatan bagi. Bukan jabatan yang kemudian ado kebanggaan sajo, tapi kebanggaan akan lahia katiko yang dipimpinnyo berhasil. Berhasil. Iya. Didahuluannyo cuman salangkah, ditinggiannyo cuman sarantiang. Cuman sarantiang. Nan tingginyo pun baanjuang, Iya, gadangnyo balambuak. Balambuak. Itu ado kesadaran daknyo. Ado kesadaran. Kalau ndak ado iko, ndak muah. Itu yang pertamo. Ndak muah. Yang kaduo, dapek lo disimpulkan tadi bahwa kadang, yo nan tuo jo baru buliah ko. Iya. Bahwa nan tuo harus inyo lah yang maju untuak maimbau nan mudo. Iya. Kamarilah. Iya. Kalau indak, tantu nan mudo ko karano pandangan kurang, nyo pakai pandangan inyo. Pandangannyo, ya. Awak jadi salah sabananyo. Kan itu cek tu tadi. Iya, betul. Mangko perbaikilah caro pandang. Pandang. Imbaunyo, Libatnyo, libatkannyo. Libatkan. Dan yang terakhir dari carito awak ko nan bisa kito simpulkan, menurut ambo, Iya. bahwa kito harus menyesuaikan kondisi. Jo zaman nan ado. Jo zaman yang ado. Iya. Sesuatu tu batua, perbuatan dulu model iko. Iya. Tapi sabananyo bahwa perbuatan dahulu tu ndak salah. Iya. Tapi mungkin ado penyesuaian jo zamannyo. Jo zamannyo. Tamasuak caro panyampaian tadi. Penyampaian tadi, ya. Nah, kalau panyampaiannyo model dulu yo, arok jo awak imbau urang ka surau. Tu duduak di surau basamo-samo se. Mungkin anak-anak tu nan ka surau lah maleh. Maleh. Ah, tapi kalau di rumahnyo mungkin ndak maleh dah. Mungkin ndak maleh. Karano awak ka rumah ya. Atau di sukunyo. Atau di suku ya. Di suku. Ado raso memiliki di tioknyo jadi ya. Iya. Jadi ikolah sebagai kritik dan masukan untuk awak. Untuk awak. Untuk awak. Supayo suatu saat ke depan, kebanggaan kito ndak putuih di patuik nan putuih. Iya. Dan kito pun berharap ke depan akan lahir kembali diskusi-diskusi pemikiran. Iya. Ah, ndak diskusi muncuang lai doh. Iya. Diskusi pemikiran di Minangkabau, sehingga Minangkabau tu kembali menjadi suatu kebanggaan yang memang harus dibanggakan. Harus dibanggakan. Kalau kini, maaf, kok ado nan mangecek kurang bangga kami, mungkin dek karano ndak panuah. Ya, biaso itu. Kalau urang mancaliak incek salak tu, keceknyo salak, caliak kulik salak, iyo baduri, Iya, itam. Iya. Dikubaknyo bana, baru. Iya. Tapi kalau ndak dikubak, namuah doh. Ndak namuah, ya. Ha, mangko kapado panonton, iko sabagai imbauan untuak kito basamo. Baiak nan di kampuang, baiak nan di rantau, marilah kito basamo-samo kembali untuak baliak ka tugeh masing-masing. Ya. Seorang mamak, bak kecek datuak tadi, baliaklah ka mamaknyo. Seorang niniak mamak, baliaklah ka tampuaknyo baliak, bahwa inyo punyo baban pulo. Dan bagi nan mudo-mudo, usah alun lai mangatahui, lah mahukum pulo. Bagi nan mudo-mudo, marilah kito kambali batanyo, kok ndak tahu. Kalau nan tuo-tuo, tunjuakan kalau nampak urang ndak tahu. Iya, Pak. Nah, mudah-mudahan ke depan, harapan kito, kembali Minang menjadi pabriknyo utak. Nah, Iya, betul. Kembali menjadi tampai jalan bapikia, karano Minang sangat besar ndak kan sanggup kito manyalasaikan Minang ko dalam samalam ari tu. Iyo. Ah, itu. Mungkin itu kini dunsanak saluak jadi pelajaran untuak kito basamo, terutamo kami yang lah badiskusi di siko, bacarito, tamasuak kito nan manonton. Kok ado saran dan masukan, silakan tulis di komentar. Sebaliknyo, dukung juolah kami. Silakan nanti di-like, dikomen, dan dibagikan kapado dunsanak nan lainnyo. Mudah-mudahan himbauan nan iko bisa sampai ka saluruh santero dunia ko naknyo. Mudah-mudahan sakali lai kito berharap kembalilah kerajaan Minang tu. Kami dari Saluak ari ko mundur diri. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.